Hallo? Hallo, tamassa? KNR TV-minngaanniit alakkalaarpugut. Tikilluaritsi. Makka. Qujanaq. Uu, sila nillertissimavoq. Nuanningaarami iserlusi. Annerujussuaq. Tassa ilaqutariiusi taakkuinnaavusi? Naa, angajullequterput Qeqertarsuarmiippoq aanakkumut. Aa. Maanimiunngilasi, aa? Suu, maanimiunngilanga. Qeqertarsuarmeersuuvugut, 96-imili maanga nuunnikuuvugut ilinniariartorama. Aa, tassa maaniipputit maannakkut ilinniarlutit, ilinniarnerit ingerlallugu. Suu. Taavalu maanna najugaqarlusi. Suu. Atagu una assiliivik alapernaatsuummat inersi alapernaasilaartigu. Qassinik una sinittarfili? Pingasut. Aa. Aamma makku assiliarpassuasi. Angisuut nuannersut. Tassa aajuna angajulleq. Aa. Nuka. Arnaviaarlu. Aa. Illit qanoq ateqartutit? Vert. Vert. Qassinik ukioqarpit? 10. Aa. Maaniinneq nuannaraajuk? Illimmi qanoq ateqarpit? Avia. Qassinik ukioqarpit? Sisamat. Sisamat. Nuannerpa maaniilluni? Uuma kjole kusanaq. Inersi atagu marsiataalaarallartigu. Ilaana takanna. Pingasunik una sinittarfeqarnerari, Suu, immaqa siullermik uagut sinittarfeqarpugut. Tassa ilissi sinittarfissi. Suu. Immaqa meeqqat namminneq sinittarfitsi. Ajoqersuunniarsigit. Kiana una sinittarfia? Uanga. Illit. Nammineq. Aajuku Spice Girlsit. Spice Girlsikkut aamma illit nuannaraanni. Aamma takusinnaavara assiliaatigigit. Aajukua. Anna Mersi, Mel B, Victoria Carey. Aa, atii nalunngilanga. Nipilersugut tusarnaartarpigit? Qitittarpit? Asik. Taama aana video aajuku. Taavalu ima ittoqarpunga Barbie Dokke. Nuannarivigit Barbie Dokke? Inuusanimmi allani peqarpit? Aajuku. Aana, aana. Qeqertarsuarmi pita. Taavalu aajuku akuakkut. Aa, atii aamma nalunngilanga. Naluara. Naluara. Inuusatimmi? Aana tasseri. Unaqqana ateqannarsimasuara. Aana. Aana unaqqana ateqannarsimasuara. Soorlu itutittarpiuk? Aa, illit sinittarfia. Illit sinittarfia. Aa, Inaana nukappiararpaluttoq, illimmi Iniila. Arsaattartorpassuit, arsartartut nuannarigakkit. Ronaldokkut. Isiginnaartarpigit? Kannamiuna una kia sanaava? Uanga. Atagu takulaartigu. Uani ilisaqaraluarama. Qangaana sanaat? Qangali. Slåterlu. Atornikuuiuk? Taseqqami. Sumi maani sanaviuk imaluunniit Qeqertarsuarmi? Slåterlunga atoorama sanavara. Maani? Nuannarajuk maaniillutit Nuummi? Qeqertarsuarmi angerlarsertarpit? Naamik. Angajummi maqaasiviuk? Immaqa isiginnaarpaat. Illiaveqarsimassuusi aamma? Suu, aana. Kavinnguara, sannavinnguara. Kaffi aana qalalerpoq, kaffitortaarpoq, kaffitorumaarpusi. Aamma aajukua immaqa ingaassatit suunukua? Ammassaat, Qeqertarsuup ammassai. Siaasarniarakku naatsialiinna. Mamassapput. Suu. Ammassarujussuussapput. Ilaa, ammassarujussuupput. Suli uku qerilaartorsuit. Aatsikkuminaalaartut. Immaqa maanga ilikkutta. Tassa maani Nuummi Narsarsuarmi blokkip ilaanni isersimavugut makkarittakkunni, Kaalikkunni. Makka oqarputit 1986-imi maaniilersimallutit. Ilinniarnerit aallaavigalugu maani Nuummiillusi. Ilinniartitsisumut atuartutit? Suu, 96-imi. 96-imi aallartippugut. Massakkut ukiut pingajussaat ingerlappara. Massakkut praktikkerpugut, uanga aapparisaralu praktikkeqatiga Qorsussuarmiippugut massakkut. Novembarip 20-ata tungaanut Qorsussuarmi praktikkissuugut. Kaali illit maannanngikkallarassi Nuummut, Qeqertarsuarmi allamik immaqa sulisimassagaluarputit? Tassa KNI-p pisiniarfiani isengrammimi ittuunikuuvunga. Maannarnissap tungaanut. Maannakkummi sumi sulivit? Brugsenneeqqami massakkut ittut tulliuvunga. Qanoq ippa Qeqertarsuarminngaanniit maanga illoqarfissuarmi immaqa pisiniarfimmi sulilerneri allaassuteqarpa? Ilaanni allaassuteqartorujuuvoq. Soorlu ulapinnarnerujussuusarpoq ilaannikkut aningaasarsiorfiit ilaanni ingammik pikkunarnerujussuusarpoq. Meerartasimi qanoq maaniilernertik qanoq ingivaat? Aallaqqaammut maanga peqqaaratta 96-imi ernumagisorujuunikuugaluarakku uku ilaquttaminnut atasorujuugamik taava maanga tikikkutta angerlarumalissanersut assut taannartaa annilaangigakku. Taava qaammat ataaseq qaangiummat nerilluta apersulerpakka: Maaniinnersi ilissi qanoq ingaasiuk? Apersulerpakka. Nuanneq, taamanna oqalulerami. Eqqarsaatima akerlianik sunaaffa nuannisariilittut qujanartumik. Taava tassa maaniiginnarpugut. Paasisagut malillugit oqarpusi angajulleq Qeqertarsuarmiittoq. Suu. Nooqatigigaluaratsigu taava inuuissiulerluni aanakkuni maannarniartut tusarlugit utaqqinik sapilerami. Taava tikeraartiinnaraluaratsigu aallaqqaammut. Qanga? 96-imi. 97-inngormat upernassakkut. Tikeraaginnaraluarami Qeqertarsuaq qimanneq sapermagu uninngatiinnarparput. Maluginiakkama ilagivaat maanga iseratta tujuluaqqasi tamarmik assigiittut taavalu allaqqalluni Qeqertarsuup nalliuttorsiorsimaneranik 225-liilluni. Taakku qangaakkua pissarsiasi? Aasaq. Qeqertarsuaq nalliuttorsiormat tikeraarnitsinni toora pisiniarfiani pisiagut. Uatsinnut pisigatta. Tassa alutornavipput. Nalliuttorsiornerata nalaani taavaniippusi. Suu. Peqataavisi arlaannik susoqarnerani? Malinnaavisi? Suu. Ullukkut meeqqat sutitsimmata ilaavusi ilaa. Uanga. Aa, illiunngilaa. Unnukkut hallimiimmata uagut peqataavugut. Siallerami aamma taamanna nalaattorluni qinngarnarneq. Immaqa Qeqertarsuup nalliuttorsiornerani avataaninngaanniit tikeraartoqaqaaq. Ilaana tikeraartorpaaloqarpoq, inuit nalusagut naapiortoqaat. Alla kajarparuit taavani naammattoorpugut aamma. Suu. Immaqaluunniit uffa Qeqertarsuarmi nuunneri naluinnakkagut inuit imaluunniit qaaqqusat. Allanartorpaalussuaqarpoq. Makka tassa ilinniartumut atuarputit massakkut. Taava ilinniarnerit naammassigukku qanoq eqqarsarpit, maaniiginnarniarpisi imaluunniit sinerissamut arlaannut ilinniartunngorniarpit? Eqqarsaatigaara Kujataa suli takunikuunnginnatsigu. Immaqa Kujataata arlaannut nunaqarfimmeerusuppunga. Illoqarfimmiunngitsoq. Soormitaava nunaqarfik pilerinartinnerusoq? Misililaarniassagatsigu nunaqarfimmi inuulluni qanoq innersoq. Alakalakatsinni iikkami assiliarineqartut ilaat nutaanngilaartut apeqqutigineqarmata Kaalip suuneri nassuiarpai. Tassa taakkua ataatanni uanga kingornussaarnikuuakka. Ataatama ajapiarinikuusaa taavalu makittarissaata. Soorlu nutaanngissasut? Suu, nutaanngialaarput tamarmik. Qaangaatsiarsuarlu soorlu aamma makittarissaanut piginikuugunaramiuk. Ilaatigut qalipaataajaalernikuuvoq. Nutaanngikkamimmi aamma. Aamma alutornartut ilagivaat maanga iserluni immaqa qatserutitoqaq. Taanna aatsaaginnaq takusarput. Tassa Qeqertarsuarmi Quersuleeqqat qaliatit ilaanni nassaaralugu nutaanngitsooriarmat iluatigilerlugu. Tigunikuugakku angerlaallugulu. Tassa ittakallaasaagut taanna qatserut. Suu. Nalunngiliuk qanoq atorneqartarsimanersoq? Tassa ugguuna qipisarsimassuup pinngitsoorani qipisartuugami. Tassa tassuuna tissalutsittagaasimassooq. Suu, immertagaasimanerluni imaluunniit? Qanorsimassuup una peerlugu immaqa immertarsimassuaa taamanikkut. Qaatungaa. Immertagaasimassuup soorunami peerlugu taanna. Qanorsimagaluarnerpoq. Atagu allagartaa. Tassami allaqqavoq qatserutaasoq. Suu. Taava kingullermik immerneqarsimavoq 53-imili. Taava tassa Quersuleeqqat qaliani taava immaqa uninngasimassooq imaarussimassuup kisianni. Aamma aana allagartat tunuatungaani Aviap. Suu. Tassa kumimi imaqarnikuusimagaluarpoq kisianni taamanikkut imaqannginnami immaqa aniatinneqartarsimagamiluunniit imaarussimasoq. Aamma una qiperugaq oqaloqatigiinnitsinni immiussinerup aallartinnginnerani piareersaratta qiperugaq alutornarluinnartoq. Oqaatigivat. Suu, tassa ataatama qiperungaarinnikuusaata ilaat. Soorlu taamanikkut tunisussaagaluara uanga iluatigilerlugu akisuninnguulaarlugu pisiarinikuuara peqarusukkama ataatama nammineq sanaavini aamma. Ataata qanoruna atilik? Ferdinand Broberg. Tassa qiperugusartuugami aamma. Kigutillit kigutaanut qiperungaarut taava aamma ukkusissanik qiperugusarpoq. Tassa maanna toqoreerpoq. Suu, tassa toqoreernikuuvoq. Aamma iikkap ilaani maani assiliaatisi takusinnaavakka soqutiginarluinnartut. Inga qalipagaq isorleq. Taanna kiamitaavana qalipataa? Kiu Olsenip, taannalu unalu isuinittut uku marluk. G. Olsen qalipannikuusai. Kinaagami G. Olsen? Taanna eqqumiitsuliortoq. Qeqertarsuarmioq. Taavalu assilissaq qeqqanniilluni soorlu ilisarnassasoq qalipaariaasi taanna eqqoriarsinnaagunarpara immaqa Ortup. Suu, Ortu Sandgreenip qalipagaa. Tassa paasigatsigu maanga nuuttussanngorluta Nuummut. Asulinna aperinikuugakku Qeqertarsuup Qaqqaani qalipagaateqannginnersoq. Siullermiguna soqutigilersikkamisigut Qeqertarsuup TV-qarfiatigut aallakaatitsimmat apersoramikku. Taava qalipagai assigiinngitsut takoriaratsigit Qeqertarsuup Qaqqai pilerittaakkatsigu taava oqaluullugu maanga pigutta isiginnaartagassatsinni pisiniarluta tassa aajuna pissarsiarput. Tassa angerlarsernaveeqqutitut atortarparsi. Suu. Ukualu aamma qalipakkat sinaaniittut mersukkat alutornavissut kiaku mersugaa? Mersugarinikuusakka, uku alliit marluk maani Nuummiilerninni sananikuuakka, ilinniarfissuarmi ilinniagissaqarpallaaleraangama imaluunniit arlaannik pisassaqarpallaaleraangama mersugaara tigugukku suliassakka eqqarsaatigeriartarakkit eqqissiivillunga. Taakku suliakka tamaasa imminiilaarlugit mersuga sammerujoorlugu. Aamma inequginermut uku uumasortai taakku pinerullugit. Tassa eqqissisaatitut, stressernaveersaatitut ilaatigut immaqa atortarsimavatit. Suu. Taavali ukua fjernsynet qaavaniittut, inuusaaqqat, taakku ukua sumut tunngasut imaluunniit qanoq nassuiaatissaqarpat? Qatanngutigiit uagut arfiniliugatta. Taava apersortikkaangatta taakku kaagit apersortittumut kaagit qaavaniittartut. Anaanama katersornikuusai, 96-inngormat ukiortaami anaanani seqqornikuusakka, seqqornikuusakka, taava tunniuppai assiliaraakka. Tassa avannaani ileqquusarami ila ukiutoqaraangat arlaannik. Suu. Seqqugaqarluni taava taanna seqqugaq kissaatigisaq. Tunniunneqartarluni. Suu. Suu. Alutornavippoq. Suu. Tassa takusinnaavara qatanngutigiinni immaqa arnat sisamaallusi angutit marluusut. Suu. Massakkut tassa nerisarfiup nerrivianiippugut, taassumalu eqqaaniippoq assinut nivinngaavit. Tassaniillutillu assit oqaluttuassaqassagunarsipput makka. Suu. Uaniuna kikkut? Uani anaanagalu ataatagalu taavalu uagut ilaqutariit aajukusinneri. Angalaarlutaasiit. Angalaartarassi. Ilaana aasakkut seqinnertillugu uninngasinnaanngilagut illoqarfimmi kisianni tassa nunaliarluta. Unami taamaniuna kiinna isini qameqqagaa? Uanga. Una aamma asseq tarranissimasoq. Sumiuna assilisaq? Tassa Qeqertarsuarmi pisuttuarluta upernaqqaarnerani alianaattorujummik unnulersakkut kusanarpallaaqimmat taavalu assilinikuugatsigu Qeqertarsuup Qaqqaa pustileqarpaa. Alianaalluinnarpoq.